Жаппай тәртіпсіздік кезінде әсіресе әлеуметтің жағдайына шағын және орта бизнеске нұқсан келтірілді. Осы жағдайды реттеу үшін ең алдымен шерулер бойынша заңнамаларға реттеу енгізілуі керек дейді Нұрдан партиясы төрағасының бірінші орынбасарының міндетін атқарушы Арман Қырықбаев. Ол ұлттық арнаға қонақ болып сұхбат берді. Біз осы көріп отқан, осы қазір болып жатқан ахуалдан біз міндетті түрде сабақ алып, менің ойымша сол біздің şerüler boyunca başka da osu bağıttağı zang, bu masa zangnamalarının barlığına reddeu engizimiz kerek deyip oylaym. Bu minde ne aqsa da bir nesege şektey koyu degen söz emes, bırak en basit mesele kez kelgen azamat alanga şıgatın bolsa, şeruge şıgatın bolsa, özünün quqı kanday eken, özünün quqının şegi kanday eken, aldında jañağı biliktin ökülü, полициянын өкүлү турган кезде онун талабына жүгүнүү керек экен, багынуу керек экен. Бул элдиктин эң биринчи шарты экенин түшүнүү керек.